Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko yani kina aua ni veidredrevaki ena Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena siga Moniti nikua, na ika9 ni siga ni vula o Tiseba. Donu vinaka. Vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality products of Punjas Biscuits. Ena Dredre Ga Mo Cegu, qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. E vei o taciqu? O taciqu, mataka lailai keitou veiqaravi tiko, sa mai kacivi me qai lai veiqaravi, no, sorry, vei na tabana ni veiqaravi ni courts. Qo sa suka na 5, sa dodonu me tiko i ke. E cava drau veitalanoataka? Qo sa oti na 6. Au a tukuna vei koya, taciqu, ni lai oti ga mai na veiqaravi qori mai courts mai Nausori. Io. Vakatotolo mai na 6 na kaloko ena yakavi. Io. Meda tau Dredre Ga Mo Cegu. Qai cava, e cava e leqa? E sa vakadonuya o koya. Io, qai sa tu i vei qo? Siga ga ni macala vei au. Bau raici koya nomu tawa. Sega, sega, au kila, qo sa vakatotolo sara tiko i vale, baleta ni sa one whole day tu mai Nausori. O raici koya nomu qai mai? Au raici koya noqu qai mai. Io. Au sa gadreva tiko mai, qai tiko cake na iloilo. Na ka ga au raica rawa ni duri tu, rau veitauriliga tale tu vata kei na dua tale na boy. O, qori, na koro timi yavu qori. Bula vinaka taciqu Demesi. Vakanuinui vinaka tiko ena macawa oqo, da tale mai veitomani tale na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Na vanua cava ga o sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Sa vakabula tale tu ga vei ira na wekada. Io. Era dau sema mai na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veiyakavi kece sara. Vakabula tu mada kei na Wong family. Dou bula, dou bula. Wong family sema sara tiko mai Sacramento, mai Amerika. Right. O Charlie Wong kei na marama na watina o Teresia Wong. Io. Ka ratou tiko vakagadea tale beka ga qo ena noda vanua. Right. Ratou dau sega ni calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Ena veiyakavi kece sara. Vakabula tale ga vei kemuni na sema tu mai loma ni basi, taxi, na minibus. Suka tu na cakacaka ena yakavi ni Moniti nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena loma ni basi nei Volada. Na basi ni Nepani qo, na basi taya vulavula, rim vulavula ni DC's, vakabula tu yani ena yakavi nikua. Basi tale ga ni Tacirua, vakanuinui vinaka tu yani vei Asnil Wrong Turn Sakoca, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleleci ena yakavi edai. Mai Vatukoula, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara na draiva ni minibus tale ga mai Ba, Lautoka, Ba, Rakiraki, Ba, Tavua ena yakavi edai. Bula vinaka vei rau na lalago Amani, rau lesu mai qo i Nacabuka. Right. Sa bogi qo na vanua, sa qai rau lesu mai Nacabuka. Sa dina. Inoke kei Kemueli mai na Viti Levu, Nalawa mai Ra. Io, io. Ena Dawa Farm ga qo. Right. O Marica Nabukavesi, vinaka sara vakalevu na dau sema tiko mai. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Na vakanuinui vinaka tale tiko ga ena yakavi vinaka nikua. Dou bula, dou bula. Vei kemudou na ilala qo. Io. Momo Male. Io. Nei Mere, o Seba, o Semi, o Goreti, o Nemesio kei JJ. Sa dina. Nemesio ga qo. Io. E Frankfurt mai Germany. E vakauta tu yani na vakanuinui vinaka ena yakavi ni Moniti nikua. Na vakabula tale tu ga yani ena yakavi qo vei Emore, o Joe kei David. Io. Tou sema sara tiko qo mai Tamworth, isa, mai NSW, mai Australia. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara na sema toka mai qori ena nomuni veiloma ni vale taucoko sara. Vei kemuni na gone, sa sereki na vuli mai. A sereki na vuli? Io. Au dau kaya na gauna qo, sa dodonu me sa cegu na veiqaravi e valenikuro. Long sleep. Na caka ikatalau, io, na vakasaqa ivakasigalevu, na vakabutui vakayakavi. Right. So na gone yalewa tu qo sa gone yalewa matai ni vakasaqa. Io. Sa form 5, form 6, form 7 dua na gone yalewa. Right. Sa rawa ni buli coni ti, sa rawa ni vakasaqara dua na kuro ivakayakavi. Io. Sa rawa ni tevuka na minikana. Dina sara. Gauna ni sereki qo, me cegu mada o nana na veiqaravi e valenikuro, nomuni turn na gone. Dina sara. Dua taucoko na yabaki, me sa leave mada mai o na i valenikuro. Right. Nomu itavi ni ko gone. Me ra leave tu dua na yabaki. O veiqaravi mada ena loma ni nomudou valenikuro, sa rawa ni veivuke kina e dua. Dina sara. Bula vinaka Jone Logabou Sukera. Io. Sega ni vakanuinui vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua na vanua cava ga ni sema tiko mai kina qori. Au na vakabula tale tu ga na yakavi vinaka nikua. Right. Neitou draiva ga na High Tower, keirau na kena pasidia o tamai Keresi. Sa dina. Kei tamai Tai. Io. Sa keitou loloma sara tu yani qo mai England. Sega ni guilecavi kina neitou vasu, Anasa Vukunisiga. Isa. E gade tiko qori mai Viti me laki vakamau. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani qo vei iratou na ilala ratou sema toka yani qo mai Naviti Levu, Nalawa mai Ra. O Ina Dawa, Ina Dawa Farm, o Marica Nabukavesi, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena kena digitaki toka mai na Dredre Ga Mo Cegu. Amani, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi edai. Bula vinaka Pela, io, mai na gone ni Nacomaki mai Koro, Ratu Inoke mai Naisomuo mai Tailevu. Qori. Filimoni na gone ni Nadarivatu. Io. Qo ga Kaminieli Nacokaika Naitasiri. Io. Vakarorogo sara tu yani qo e Young NSW mai Australia. Sa vakabula tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Qori na bogi. Sega. Au moce vakayavi. Moce sara vakayavi. Oti ga na qito. Oti ga na qito ni Viti ya. 12 na bogi levu. 12 na bogi levu. Right. Gauna ga au raica ga ni sa mai druka na noda matatimi. Au sa nanuma tale ga sa me yala tale ga kina na noqu yadra bogi. Au sa mani moce. Yadra sara mataka. Totoka na qito. O cei qai winitaka na? Qai winitaka o South Africa. Ia sa vakanuinui vinaka, dina ga ni mai druka na noda matatimi ena semi final. Right. Kedatou se liutaka tu beka na points table. Io, 36. Ni oti mai na Dubai 7. Right. Vata kei na Cape Town 7 ena bogi. Io. Se liutaka tu ga o Viti na ituvatuva ni point era 36. Right. Ia, namaka tiko e dua na talanoa lasa qo mai, qo na macawa sa oti au a gade sobu tu vaqo i Delasui. Oi. Lai qaravi kina na veitaba ni Sureti Semaqa. Sureti Semaqa. Na kena video tale ga sa tiko na Viti FM Facebook page. Io. Na italanoa ni vakasaqa ya mai Delasui a gole tu kina o Mikaele Qalobula, qai sarava na kena video ena Viti FM Facebook page. Qai namaka na italanoa lasa ena segment ka tarava. Ni sa bula vinaka tale vei kemuni na se qai sema tiko mai qo na Viti FM Facebook Live. Right. Ni kemuni tale ga na sema tiko mai qo na Viti FM YouTube channel. Right. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio. Donu vinaka. Ka vakayagataka tiko na frequency na Viti FM 92.2 FM, 92.6 FM, right, 92 FM, right, kei na 92.4 FM. Na veitokoni vinaka na Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Io. Au sarava tiko na vakasaqa drau ni la. Ia na la. Mai Delasui, na vakaluteni na nodra vanua na gone turaga na Vunivola na Roko Tui Bau. Vakavinavinaka. Macawa qo na lako tale kina. Na cava na la? Na la, vakamacalataka tiko na marama ko vakasaqa tiko ga o Ili. Ia na drau ni dalo. Na drau sara ga ni dalo. E rau duidui na drau ni dalo vata kei na rourou. Oi, qo na dalo qo. Na dalo tei. Dalo tei. Na dalo tei. Na drauna taucoko sara ga, mai va na drauna se lima, e sagi taucoko mai. Qai mai saga. E biu vana dua na kuro, sa qai karina kina na niu, sa qai loba kina. Loba liu na vakasosoko, biu tani vakatikitiki, sa qai saga na gauna sa kerekere mai kina me sa lutu sobu na lolo ya. Sa qai davo yani na kena vakasosoko. Sa dina. Io, me ke au raica tiko na comment ke a levu era mai colo, mai Naitasiri. Ra mistaka na la, vamimi sa ra tu mai valagi. Oi, na yacana vei ira na la, e? Na la, na yacana ya na la. Drau ni rourou, au sa qai kila tu qo. Io. Ni rau duidui tiko na drau ni rourou, dua na drau ni rairai na dalo tei. Dalo tei. Vata kei na dua na drau ni rourou, na rourou sa. Ko na rourou dina. Rourou dina. Rourou dina, ya na drau ni dalo. Dalo cava ga. Era ni caka na kakana ya, na ico ni kedra mai veikau mai loma ni vanua mai Delasui. Na yacana na la. Delasui, qo na koro ni Honourable Pio tiko duadua. Oi, e sivia na Quivesia? Sega, qo lako vaqo Wainibuka. Oi. Io, lako vaqo Wainibuka. Na kedrau yali sara ga, yala sara ga Wainibuka vata kei Namalata, toka na otioti ni koro vakatikina vaka Namalata. Dakuivu na ni sa na dua, sa koro vaka Wainibuka. A ciciva cake tu na Wainibuka ya. O, e sa na vaka Wainibuka, e? Io, keitou lai dua tu na, lai caka tu mo ratou dua na sevusevu. A mani caka tale tu ga ni dua na nodatou isevusevu ena vuku ni lakolako na siga keitou cevulaka dua na matagunu. Vakabula tiko na vei tamai Kele. Vata laki na vei talai vei Ramoa, vinaka vakalevu sara vei Tuks kei Luke. Sa qai talanoataka tiko. Gunu yaqona qai chase a drau ni la. Chase a drau ni la, lako vata sara tu ga i mai. A tu ga vaqo na tavioka, ko via chase, chase. Vata kei rau na neitou timi ni veitama. Talanoataka tiko tamai Kele. Na nona, dua na turaga i kea, e a tu vakacakacaka mai Kadavu, vakabalavu sara. Oi, turaga ni Delasui, sa turaga ni Delasui. Vakacakacaka mai Kadavu. Io, sa lai tu i Kadavu, koya mai tara na nona vale ni Delasui, rawata sara ga mai na nona cakacaka tu mai Kadavu. Sa mai, a sa gone i liu. Dua na turaga ni Kadavu qai rau gole vata mai. Oi. Io, na gone sa rau cauravou tu kina. Tukuna o koya, rau se lako vata mai qo na turaga ni Kadavu. Se tubu vinaka tu mai na uluna. Me yacova mai na gauna qo, keitou veitavaleni, ni tavalequ. Me yacova mai na gauna qo, o turaga naita sa sega tu na nodra uluna. Vakataki kemuni sara tu ga qo. Se tu ga qo mai Delasui? Se tu ga qo. Oi, sa warataki ni Delasui. Io. O korau gade, kotikoti ga mai ni rau, qeqe vinaka mai sa na dua, e. Sa gade ga mo koya, sa gade mai na koro. Sa mani kerekere tu o turaga naita me rau gade vata mai. E vakawati tu se? Rau se rau cauravou, e se gone sa rau cauravou kina. Sa dina. Io, rau sa mai tu. Se qai mo turaga naita, se coka ni rau na mai na drau ni uluna. Io, gauna qo sa oti. Gauna sa mai tu qo i Delasui sa. Sa lala na delavu. A qai tukuna o koya, oti sa mani mai tara na vale ni, koya na turaga ya sa tara, a tara oti sa raica tiko o ratou ni sa mai dede tiko na turaga ni Kadavu. Vaka sa marautaka tiko o koya na nona tiko, e. E sa totoka tiko vua na nona veimaliwai. Sa vaka ga e tu mai Kadavu. Tere ni bubu saka dua na gone yalewa ni Delasui. Rogoca, sa na gone ya, sa kecikeci tale tiko ga na nona siwa o turaga naita. Ia, ni sa mai tiko, sa mai tara vale, soli vukivuki tiko, turaga dau lagasere. Oi. A mai dede, dede, sa oti kece na ka, sa nanuma sara o koya na turaga ko tiko mai, se gone, se rau cauravou kina. A tukuna sara o koya, i Nait. A dua, nanuma tiko, me dua na ka me na tukuna vakacava vei koya. O koya me lesu tale na lotu. Oi. Me sa lesu tale mai Kadavu. Me lesu tale Kadavu. Io. Me lai tatau vinaka mai. Sa vakamacawa, vakavula. Sa vakasamataka tiko o koya se na gaunisala cava. Me na vakadua, ni rau kece. Me vakadewataki na itukutuku. Io, me vakadewataki na vua. Iko mo na lesu tale mada. Me na lai tukuni, qai lai tatau vinaka mai vei rau nomu qase. Ni kevaka iko sa na via gole mai. Baleta ni, baleta iko gade tu ga mai vei au, e. Vakasamataka tiko ga ni sa gone yaqona beka. Se gaunisala cava mo na tukuna kina vua. Dua sara na gauna ra host tu vaqo, ra mana, sa kila tiko ira, sa catch tiko na siwa ni turaga Nai. Io, turaga Nai. Ra caromi sara tu ga vaqo na, qai sa serious taka na ka. Nita. Nona gone, gone. O vosota sara, sa na tukuna vakadodonu vei iko. O kemuni, mo ni sa na lesu tale mada i Kadavu. Mo ni lai tataumi vakavinaka vei rau na qase. Io. Oti ya mo ni qai gole mai. Au sa kerekere sara vakabibi. Galu tu turaga Nai. Au sa kerekere sara vakabibi. Mo sa lesu tale mada i Kadavu. Io, tini via lako. A tagi o turaga. A sa rau na tagi. Tukuna tavalequ ya, qai ratou saga me dula. Ni sa tukuna vua, ni sa na lesu tale. Kena cavuka ga ya. Au sa kerekere, mo sa na lesu tale. Mo sa na lesu tale mada, mo lai tatau vinaka mai vua. Sa tagi qoqolou sara o turaga Nai. Sa tagi qoqolou sara o turaga Nai. Ni sa na sini via lako, baleta na cava? Ni sa mai katia tiko na nona iseu loma ni koro. Sa qai lesu tale o turaga Nai se? Sega, me cavu ya, me cavu iko. Sa vakawati. Sa vakawati, sa. Koya ga au tukuna, sa savasava na dela vuvu i cake. Sa dina. Mai vua na, so, mai vua na kena coka e drau na tu mai. Na vu ni nona tagi sara, vu ni nona tagi sara ga. Kila ko sa, na ika sa kati rau tu qo, io, vua na siga na cavuka tale ke. A leqataka gona ko, ni na qai ya na dua tale bari ena sui. Sega ni qai sauma tale ko na. Sega ni qai vosa. Vosa ga sa tagi sara. Ni ta, kemuni mo sa na lesu tale. Mo ni lai tatau vinaka mai vei rau na qase. Ni ko sa na mai tiko mo na lesu tale mai. Kena cavuka ga, sa sini bera. Qo tamani tagi cake qo. Qo tamani, keitou qai vosa ga me kua ni tagi, me dula, baleta ni sa tagi cake na nona sini via lako, e. Mai vei, ni sa mai tao tiko na. O cei, o cei turaga Nai? Au sini tara, au kila ga na. Ni bula vinaka, ni bula vinaka turaga Naita. Io. Turaga ni Kadavu sa mai tu qo vakadede, sa na sega tale beka ni qai lesu i Kadavu ni sa digitaki dela sui. Right. Me sa tu kina vakadua. Io. Sa mai kaci sara. Digitaka na la. Sa qai kila tu kina o turaga Nai. Io. Na rourou mai Kadavu vata kei na la ni dela sui. Io. E rau duidui. Turaga kei na marama, na veitokoni vinaka nei Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale vei kemuni na sa qai dola tiko na retio, right, na frequency na Viti FM 92.2 FM. Donu vinaka. Vei kemuni na sa qai sema tiko mai qo na platform e rua qo. Io. Na Viti FM YouTube channel kei na Viti FM Facebook Live. Right. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na vanua cava ga. Dina sara. Sa toboki iko tu kina na kaukauwa vaka internet. Right. O sega wale ga ni rogoca tiko na domo i keirau. Donu vinaka. O saravi keirau tale tiko ga. Right. Ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Right. Veitokoni vinaka na Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits, io, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi ni siga Moniti nikua, io, na ika-9 ni siga ni vula o Tiseba. Vei ira mai na voli kei Tailevu Mike, sa lai biu tale tu ga kina na noda ivola ni vula. Ivola ni vula Viti FM. Oi, sa tiko i vei? Sa tiko na store nei Trinity Cyber Store mai Korovou. Era kila kece o ira? Io, sa vakaraitaki tiko vei ira sa tu i kea na ivola ni vula. Rua wale ga na dola. Ra na gole yani kina na kena store nei Tony. Kevaka o gadreva mo na lai cakava nomu M-PAiSA, e tiko i loma na ivola ni vula ni Viti FM. Na raica ni lili tu vaqo. Rua wale ga na dola. E tu kina na itaba taucoko, na keirau itaba qo, o Dems, e levu era vakilakila i Dems tiko, e turaga sara mada, so na nomu ni turaga levu tacini. Io, sa qai vakaraitaka vei ira na siga ya. O, oi. Dua na turaga tukuna vei, o tacimu, ni dau vosa na retio, dua na ka na bini domona. Io. Keitou nanuma sara qo dua na tamani tamata levu, vaka dua na ibulibuli ni dua na tuwawa. Keitou sa qai raica na kena itaba vaka na ivola ni vula ni Viti FM. Right. Dou. Qo vaka tiko na ka lailai ni dua na moci, ko curu vaka dua na mata ni lawa, curu sara. Ia, na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara i Korovou, vei kemuni mai Vanua Levu, kevaka o calata na nona lai volivolitaki na DMC Vanua Levu. Ni o sa kele i Korovou na basi ni waqa, cici sara vakatotolo vua na sitoa ni Trinity. Ucu ni wavu sara ni Sanakadua, e tiko i kea na ivola ni vula ni Viti FM. E matata sara tu ga kina na siga taucoko ni vakacagicagi. Tekivu vua na holidays kece ni yabaki mai qo, e? New Year's Day, vata kei me lai yacova sara na Boxing Day, e tu i kea na terms ni vuli. Na terms ni vuli, vei kemuni na vakilakila tiko na tiki ni siga ni matai ni term ni vuli. Right. Karua ni wasewase ni vuli kei na ikatolu ni wasewase ni vuli. Tu kece na kena date kece. Donu vinaka. Ena ivola ni vula ni Viti FM. Kevaka o ni na raica tale ga, dau dua na ka da dau vinakata me da dau vakasotora vata. Io. Na rorogo ni domo vata kei na tolotolo. Io. Da dau rogoca tiko ga na domo i Mikaele Qalobula. Right. Dau rogoca tiko ga na domoqu vaka na retio. E mataqali turaga sara mada vakacava o rau noqu. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. O na raica sara ga na kedratou itaba kece na dau veiqaravi ena nomuni valewale se na Viti FM. E tu kece ena ivola ni vula ni Viti FM. Me a mai Korovou. Right. Sitoa nei cei? Sitoa nei Trinity. Trinity Cyber Store. Trinity Cyber Store mai na uca ni wavu mai Korovou. Right. Sa tiko kina na ivola ni vula ni Viti FM. Vakatale ga kina vei kemuni na gole tiko mai na koroturaga levu e Suva. Io. Gole sara mai na valenivolavola ni Viti FM. Io. Ena 231 Waimanu Road e Suva. Donu vinaka sara. Ena neitou front desk ga. Io. Sa volataki sara tu ga kina na ivola ni vula. Right. Na ivola ni vula, o koya e dua na ivola dusidusi, dodonu me tu ena loma ni dua na vale. Dina sara, dina sara. Dau bose vakavuvale. Io. Se dua na veitalanoa vakavuvale, se dua na ka e caka. Dau makataki ena kena tiki ni siga. Right. Me caka ga na tevutevu nei Meri. Io. Ena laurai sara na vula o June ena yabaki mai qo na 29 ni siga. Na galala tiko na cava. Siga cava ya? Siga cava ya. Right. Na dau laurai ga na ivola ni vula. Right. E ivola dusidusi vinaka. Io. Ena loma ni dua na vuvale. Kevaka o na vakaliliga kina e dua na ivola ni vula ni nomuni valivale se na Viti FM. O lolo tu ko momoi. Lolo mo drau sota mai vei? Koya qai na io, tukuna koya dua na ivola levu ko cakava. Ni sa kerea vinaka vei o koya vei ko na matililo mo siliva me nona ka ni draiva. Keitou somata tiko na vica na, qo dua na noqu momo dina sara ga. Na vanua au vasu kina ena nomuni kadamu Wainunu, Bua, vaka me ga ni nana tiko. Ko nona qai dabe ga. E sa. E, na vau. Au rogorogoca tiko mai vua na retio ni talanoa ni matailoilo qori. Io, io. Ni rawa ni daramaka ena siga kei na bogi. Gauna ni nomu draiva, dau daramaka o iko. Au sa kerea meu sa coma mada na matailoilo. Vaka matai, kedaru veivugoni. E tabu ni o taura e dua na noqu iyaya. E? O iko sini vasu vei au. O yau vasu vei iko. Kevaka au na via taura dua na iyaya mai na nomu loma ni vale se dua na vanua, e rawa, baleta au vasu vei iko. Io. Qori na ka qori o yau mo cakava vei iko. O iko sa via cakava tale tiko vei au, au na vugomu. Cakava tiko na ka. Kila o koya ni sa lusi vana. Io, sa dina o iko. Io, sa dina. O se ga vakalailai ga. Bai gunu ga koya. So, na bai rere vinaka tiko vei nomu matailoilo. Io. Io, e rere vinaka tiko ni noqu. Au sa tukuna oti vei iko momo, au na sega ni rawa ni solia vei iko na matailoilo qo me nomu. Io. Baleta qo na noqu, au sa dara tu. Io. E tabu. Io, au na sega ni rawa ni qai ga ni au raica dua nomu sikileti mo taura ga mo coba. Baleta ni nomu, na ka e nomu, na tabu ni tara o yau. Io. Ia so ga na vanua, na gaunisala ni vanua au vasu kina. Io. Niu na qai ga ni au na taura, au na sega ni rawa ni vosa. Io. Vosa sara momo, na matailoilo qo na noqu, qo na noqu ka ni draiva. Io. Sa dau vukei au sara vakalevu na mataqu, na gauna dau draiva kina na bogi. So sara kaka. Tukuna o koya, au tale ga sa leqa tale tiko ga na mataqu. Qo tou mata levu tu. Oi! Tou mata levu tu. Qiri mai o koya mai na mataka nikua. Tukuna o koya, qai tukuna vei tou niu davo tu qo. Io, na nomu davo tu na dara vanua i Suva, e? Io. Oti daru gade tu vua. Davo sara tu mai Maniava. O, momo, sa rui au sara Maniava. Kevaka mo davo tu ga i Suva. Io. Ke o raica na matatikiti qo na sikovi iko. Ena oti sara ga na. O koya na ka vua i Mike me sa, me vaqarai e dua me. Vaka me dua tiko mai na koro. Au sa oca na kauta mai na yalewa vei noqu momo. E cava e leqa? E leqa tiko ga momo. Ui. Na cava e leqa tiko vei momo? Ko sara ga qori me na tarogi. Io. E tere macala na iyaya ni kana lasi se rawa ni vakayagataki, se rawa tiko ni vakayagataki se sega. De sa tere rawa ni vakayagataki na iyaya ni kana lasi. Ko vaka ko sa ra sini vinaka tiko tiko na yalewa. E dodonu na leqa e tiko. Io, io. E dodonu me na tarogi ga kina o momo. Tarogi ga kina o momo. E na cava e leqa tiko? Na cava e leqa tiko? Right. Bula vinaka momo Wili. Vinaka vakalevu. Sema sara tiko mai Maniava, toka i malo mai ra, kei ira kece sara na boys mai Maniava. Dou bula. Vinaka vakalevu na loma ni yasana ko Ura ga Ura. Ara na yadra. Vinaka vakalevu na dau digitaka tu na frequency qo na Viti FM. Right. 92.6 FM. Io. Me nomuni itokani ena veiyakavi kece sara. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tu ga nei Zero Bites, quality products of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale mai na sema tiko mai qo na aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka qo na Zero Bites. Donu vinaka. Quality product of Punjas Biscuits. Bisikete qo sa volitaki tu ena vei supermarket kece ga o na gole kina. Tovolea me tisa. O koya rau sa veiwekani vinaka sara na gone ni gunu yaqona. Io. Me qai dua toka vei iko na kena pakete ka balavu vaqo. Me dua ga na bilo yaqona vaqo, mo katia ga vakalailai. Io. Na kena cream ga tiko ya. Io. Sa wash down vinaka sara ni gunu yaqona. Right. Ka taste vinaka. Vei kemuni na vaqara taste tiko ni gunu yaqona na yakavi nikua. Donu vinaka. Volia na bisikete na Zero Bites. Io. Quality product of Punjas Biscuits. Ena yakavi vinaka nikua na tomani tale tiko yani na vakabula. Mai. Ira na liga ni lawa mai, dua na ka na ko vakavinavinaka tiko vei ira. Io. Ena veisaqata ni koro lelevu qo i Suva, sega ni macala na veivanua tale eso. Era sa tu kina. Io, da vakavinavinaka tiko, au sotava na noa. Bukutaki. Daru tu ga mai vale, daru tu mai vale, qai sa low battery na nodaru talevoni. Au qai vaqara noqu charger mai vale, au kila ni guilecava tu ga ni loma ni studio qo. Ni ko veiqaravi tiko mataka. Io, au qai cici tale mai na siga levu na noa, cici mai na lori, au qai guilecava meu tawa na tu mai noqu laiseni. Noqu qai mai ya, mai pikitaka na charger e vale cakacaka. Au sa qai mai nanuma meu vakamuria tu na gaunisala levu qo, meu yaco tale ni Centre Point. Au qai sara ga ni na vanua i Katolika, au sa raici iratou na ovisa vata na checkpoint sa tu. Sa raici au sara tu ga mai dua na boni Idia ovisa, sa tarovi au sara ga. Boso, park on the side. Qai sara au park on the side. Sara mai qo ka, bula. Bula vinaka. Can I see your license, please? Oh, boss, I'm so sorry. Sorry what? You don't have a license? No, I got a license, but I forgot my license at home. My wallet, I forgot it at home. You got any third party copy or you got any picture of your license on your phone? Oh, no. Well, you're not telling lies. You're getting booked now. You're getting booked. Au sa raici koya gona ni sa toro tu dua na ivola vata na peni, au sa kila gone ni jiji sa na book-taki au edai. Au sa vakasara qo vei koya, boso, I forgot my charger at work. I came, I was on a rush to pick my charger. I forgot my wallet, my license inside. Yeah. Okay. I know you're telling the truth, eh? But I'm gonna warn you now. Next time when you drive, you carry your license with you. Every time you drive the vehicle, your license should be with you. Yeah. Every time. Acha, ya? Right. So I'm so sorry, boss. Na ka ni sega ni robaki iko. Sega. Robaki au sa dua tale na veitalanoa qori. Au sa mani nanuma sara ni na book-taki au vinaka ni gone ni jiji vinaka. Ka mani warning-taki ga o koya, na ga sa vakasalataka ga vei keda na draiva. Io. Na gauna kece iko dabe kina ena loma ni lori mo vakarau draiva. Io. Na nomu laiseni me tiko vata kei iko. Dina sara mai. Baleta ni o na tarovi mai vei iratou na LTA se tarogi mai vei iratou na ovisa. Io. Na matai ni ka sara ratou na kere, au kerea mada nomu laiseni. Right. Me tiko vata kei iko na nomu laiseni na gauna kece iko na draiva kina. E dua na cala levu tale ga, kevaka you driving a motor vehicle without carrying your license with you. Io, vaka au cakava na noa. Io, vaka au cakava na noa. Io. Io, au sa kila sara. Au na ovisa qori, 1000 sara ga vei iko. Au vakavinavinaka vale, au sega ni taura na yacana. Io. Au sa vakavinavinaka vua na gone ni Idia, ovisa. Ratou roadblock toka mai 3 Miles na noa. Vinaka vakalevu baya. Kaya o koya, I'm gonna warn you now. Right. Next time when you drive a vehicle, yeah, is this your vehicle? Yes. Every time you drive, you should carry your license with you. Sa dua na ka tale ga na coqa, Mike. Dua na ka na coqa? Io. Na vei kemuni na draiva, kakua ni nanuma ni sega tiko vei iko na nomu laiseni mo draiva lori, se mo draiva tiko na dela ni mateni, na veikona kece ni gaunisala qo. Io. Ratou sa vakalevutaka na tabacakacaka ni ovisa na nodratou yadrayadravaki. Io. Na levu sara ga ni lewe ni vanua e dre cala, e talaidredre tu ga, gunuva na yaqona ni vavalagi qai draiva. Right. Vakavuna tiko na coqa. Koya mai Wailuku e siga levu tutu, sivi na 3 na 14 na miniti. Au veiqaravi tiko. Sa vakau mai vei au na video ya. Au raica tiko na kena video. Na siro suru, dua e siro sobu mai, dua cabe cake mai. Ko koya ni caqo ya, koya cabe cake mai, voleka tale ni luti ira. Vodo bula. Mai dui lomaloma mai Nausori, mataka lailai, au se tiko mai vale, vakau tale ga mai vei au na kena itaba. Mai na gaunisala mai Waila, na gaunisala i loma ya, dui lomaloma. Tiko kina dua na makete. Io. Makete ya dau dabe tiko kina dua na boy ninja, volitaki mai Lili tiko. Na makete ya ni curuma dua na motoka. Io, a dodonu me da na qaqarauni. Au sega tale ni kila se na mataqali vakasala se na vosa tale vakacava me dau cavuti. Vei keda, me da qai muria na lawa. Io. E sa vakadinadinataki na noda vuravura levu qo ni rau sega vakadua ni veiwekani. Io. Na gunuva na yaqona ni vavalagi. Dina sara mai. Kei na nomu draivataka na lori. Io. Ena yaco ga kina na coqa, yaco kina na mavoa, right, ena rawa ni na kau tani sara kina na nomu bula. Dina sara. Kevaka iko na sega ni rokova na lawa ya. E tabu, ni sa na tobo, o na kobo. Ei, vakabula tale vei Metra beka, turaga naita, rogoca ni dua na ka tukuna tiko mai vei kemudrau na macawa sa oti. E taura e dua na gauna balavu, tukuna o koya, au sa sosa sara ga na daligaqu, io, sa sega tale ni qu raica rawa tiko na mataqu. Io. Ni tukuni tiko ga me rau sota kina o dua na gone ni, o cei na gone Fiji One? O Mone. O Mone vata kei Mikaele na gunu yaqona, qai sega ni yaco tiko na sota ya. Io, io. Au sa mani nanuma, o yau sara ga meu sa na biubiu mada yani qo i UK. Mai UK? Mai UK sara. Io. Meu na lai bolea na champion qori mai na Kuka Place mai Nadawa. Turaga naita Mek Rabeta, io, io, na turaga ni Beqa, io, vakawati sara i Naqarani, North Rewa. Au via talanoa tale ga vakalailai na siga Vakarauwai na noqu tiko ga na veiqaravi kei na Ono. O liu gunu sara tu i Domain. Dua na dau qai iko Mikaele, nomu itikotiko sara Kuka Place mai Nadawa. Io, qau lai veivuke vata kei iratou na matasere na Tauvu Tribune. O ratou lai lagasere vata dua na siga ni truth, caka i kea dua na soli. Na soli caka vata na siga ni truth. Oti ya, tiko tale ga i kea o Kaliova Petero, na vakabula tiko yani vei turaga tau. Koroirea Swings. Koroirea Swings. Koya e tiko tamata dau gunu o koya. Io, io. Qai ra kei vanua levu kece. A ratou sa lagalagasere, sa qai yacana io. Vakamacalataki sara o yau ni, au duadua qai kai Tailivu o yau, kai mai nodratou tau. Ratou kece na matasere, Tauvu Tribune, ratou kai vanua levu kece. Kai vanua levu kece. Masidilo, o Pita, vata, Boiniraga, o Maca, o Foso. Keirau ga, keirau sa qai tu. Sa qai, me ka turaga na, ni bula vinaka. Sa qai via challenge, au sega ni lako tu ga ni muri challenge. O Kaliova Petero. Sa tukuna ko sa buli iko. Io, sa buli iko. Sa tu na, au sa galu tu ga ni bula. Keirau na kai vanua levu kece. Buli iko sara mo drau sa. Me keirau sa pea. Bilo levu. Bilo levu. A lako tu keirau na bilo levu, lako tu, lako, lako sa oti tolu, va na bilo levu, sere, bilo levu, sere, bilo levu, sere. Lako, lako sa tukuna, okay, me sasava mada vinaka na container ni ice cream. Sa vinaka. Me sova mai loma ko na bilo levu ya, me va. Va ya, sinai sara tu na container. Va, io, va. Sinai na container. Io. Au gunuva sara. Maca. Au sele sara. Ta, sele vua. Ko sa vakaraici tu mai. Sega tale ga ni vesu ko koya, baleta ni o ratou na kai nona ratou tiko. Gunu, gunu tiko, dua tale sere. A lai veibogi levu, a lai sa voleka na 12, tukuna sara, oti ni sere. O koya sa lai drive sere tiko. Oti au tukuna tale au me keirau. Dua tale container tale. Container tale. Container tale. Welelei turaga. Container tale ya. Noqu davo i bucu rua ni luvu. Lutu vakalailai me tolu. Lutu na kena oti ga na tolu ya, gunuva sele vua, tolu sele vua, me gunuva. Mai ke qai cicivaka na ka qo. Ni sa teketeke mai na. Qo ra lutulutu mai na chicken tavioka, na cava so e vakani. E lua? Io. O, a qai murumuru sara ni gone Vanua Levu. Io. Sa dua na ka na noqu lomani koya. Ko e tukuni tiko vei Metra beka, so ra Metra beta, turaga Knight. Mai UK qori, sa na vakarokorokotaki tiko na nomuni yaco mai. Sa na waraki kemuni tiko. Ia, turaga Knight. Au sa tukuna kina, au tukuna vei Debs. Io. Kevaka e dua e kilai turaga Knight a Metra beta vinaka. Io. Io. Au na bula taucoko turaga Knight, na gauna dau raici koya kina, o koya e gunuva ga na yaqona ni vavalagi. Io. Gunu, gunu, dau gunu. O yau na ka qori, qori au se dau gunuva na ka qori. Au sega vakadua ni se bau raici koya, o koya ni dau gunu yaqona vaya dau, vaya sevaka koya. Io. Io, qo sa bolei iko ko tu na koya. Qo toro dua na gauna qo UK, me qai sara ni qo i Viti, me lai bolei. Qori vaka me sa challenge sara na UK vata kei Viti. UK vata kei Viti. Sa tukuna o koya, sa veve macawa beka qo, se macawa beka qo, sa na yaco tiko. Sa na waraka toka, sa na waraki kemudrau tiko na promoter. Au sa vaqo vei koya. Na noqu lori na FL232. Io. Sa tu vakarau turaga Knight me na lai pick-taki iko mai na vanua o na tiko kina. Io. Kau tiko i Kuka Place, me na tau na nona itikotiko o tamata levu. Io. Drau lai challenge. Me vakadrumu sobu reko. Vakabula tiko yani vei Metra beka, Metra beta, Metra beta, e? Metra beta. Metra beka kei na nona vuvale, na nona vale o koya. I loma ni vale dau tu kina na screen levu. Dau saravi keda tu kina na dau saravi keda tu mai qo. I nona rumu tale ga, dau tale tu ga na screen levu. E dau sarasara tale tu ga kina na Dredre Ga Mo Cegu. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, yakavi tiko ni siga Moniti. Donu vinaka. Na ika8 ni siga ni vula o Sepiteba. Sa vakanuinui vinaka tu ni na qai marautaka yani na iwase ni gauna ka tarava. Io. Na bogi kei iko. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Yau Mika Qalobula. Vakavinavinaka tale vakalevu na veitokoni vinaka nei Zero Bites Quality Product of Punjas Biscuits.